Myn gelok is, foar it earst bûten rinne kinne op bleate fuotten nei in kâlde winter. Ja, ik wurd gelokkich troch te sleuteljen oan myn bus, oan de help en mei myn hûn deryn. Dat binne myn gelokmomintsjes. Myn gelok is dat ik juster twa kear wûn ha mei it Reinrad. No, myn gelok is dat ik yn it doarp wenje mei in hiel soad entûsjaste en leuke kreative minsken en dat fyn ik prachtich. Myn gelok is as ik tidens it festival nei in hiele moaie dei jûns yn de auto nei hûs siet, dat ik dan tocht, wow, wat sette wy dit toch moai del mei syn allen. En dan bin ik sa ontzettend grutsk op iedereen yn dit doarp dy't hjirby helpt en dêr wurd ik gewoan yntins gelokkich fan.